Hits 100. Oyentes, a continuación 100.9 Hits 100 hunto cu Subway y tambe Smith Dorlas. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Y cu Coffee of Tea nos invitadonan ya ta sinta y prepara caba pa nos entrevista di dia pa awe. Nos ta yama bon bini na señor notario Ralph Yarzagaray hunto cu nos awe. Señor Yarzagaray, bon dia. Danki, bon dia, bon dia publico oyente, danki pa boso atencion. Y, y tambe nos tin economista Randall Cruz awe. Señor Cruz, bon dia. Bon dia, con ta bay tur cos? Awe en dia nos tin dos awe, dos awe den programa, dos uh, specialista riba nan tereno, pero um, awe Kada un tambe tin nan pashon di opservá desaroyonan den nos komunidat, rònt di nos komunidat, den nos region, pero tambe internashonalmente. I nos a invitá nan awe pa papia riba diferente tema pasobra tema di geopolítika i geoeconomics, geoeconomics, a bira e tema ku antes ta esnan ku sa ta papia di dje, pero dor ku e ta afektando tur hende awendia, I mas hende ta interesá riba e tema, nos lo papia riba e tema aki awe. I e promé tópiko mi ta pidi mi invitadonan awe pa nos papia di dje un poko ta e gobièrnu nobo minoritario na Hulanda. Nos ta kombersá ku señor Yarzagaray promé. E tema aki, Hulanda despues di bastante turbulensia polítiko, pero nada nobo pa Hulanda manera nos sa, awor aki tin un gobièrnu minoritario. Kiko esaki ta nifiká un gobièrnu minoritario i kiko Aruba por opservá i spera riba e gobièrnu nobo ku señor Rob Jetten lo liderá? Bon, bon dia Aldrich, una bes mas. Hulanda tin shen i sinkuenta kamerleden, nos tin bintiun. Pa bo tin mayoria bo mester tin 76 i awokinan nan tin 66. Esei ke men ku nan falta dies pa nan tin de helft plus een. Nan no tine, e ta un minderheidskabinet teori, nan ta wordo tolera door di e otronan, entre otro e partido di Klaver ku algun ja 21 of Denk 21. Anto e no ta inusual den partido den regionnan Skandinavio. Hulanda tambe tin un pasado Skandinavio i nan ta mas tanto Kompará ku nos den e hemisferio aki, norteamerikano, nos ta un two party system. Na Aruba tambe nos tine, bo ta esun òf e otro, e partidonan chikito apenas ta drenta. Pero Hulanda ta multi party. Anto nan ta bisa e ora nos ta bai goberná i loke nos mester nos ta deal en wiel, anto bo ta bai ku nos, awe bo ta bota kontra ariba e topiko, mañan bo ta bota voor i asina nos ta wak si nos ta yega kuatro aña. Mind you ke otro esun ku Wilders tawata den no a yega kuatro aña, e tawata fei binti binti tres of binti binti kuatro te ku binti binti sinku, diesocho luna el a kai. E ultimo gobierno minoritario ofishal den e estadistanan di Staats en Bestuur, prome ku tur kos mi ta notario pero mi tin un master, un meester den Staats en Bestuurs tambe, Constitutioneel Recht, dus p'esei bo ta haya mi semper interesa den kosnan di struktura estatal, tawata kabinet. Colijn. Colijn tabata esun ku tabata hasi hopi medida di austeridat te ku na bote dos dia el a subi, despues dos dia nan sak'é afó. Promé ku guera, nèt promé ku ein sèptèmber diesnuebe trinta i nuebe. Pero biniendo bèk, Hulanda tin awor un gobièrnu minoritario básikamente pa di dos bia pasobra e otro tabata un èkstra parlamentair kabinet, e ta un un aksèntverschil. Pero Hulanda tin dos chambers, no? Nan tin Eerste Kamer ku Tweede Kamer. Den Eerste Kamer nan no tin mayoria tampoko, ke men nan tin ku bai deal en wiel hopi i honor na bèrdat e chèns ta hopi grandi ku nan no ta yega kuatro aña, pero no tin otro alternativa. Kon abo ta wak e, Randall? Mesun kos, Ralph a spliké perfektamente bon. I tambe ora bo wak e situashon geopolitiko rònt di di na Europa, bo ta bai un gobièrnu swak ku no ta bai kontribuí muchu na e agenda europeo. Kada item nan tin ku kombensé e otro parlamentarionan dus pa nan por interpretá gobièrnu pa su programa ke ta bai ehekutá. Kada item dje programa e tin ku bai negoshá paragraf pa paragraf. Asina ta ku ekonómikamente medidanan muchu fuerte no ta bai wòrdu tumá. Kada un tin ku wòrdu negoshá. Bon, na Hulanda nan tin at least e tradishon di negoshá, sera deal, aprobá. I si ta kombiní Hulanda, pa no pèrdè kara i hasi algu un poko negatif, nan ta kolaborá ku e gobièrnunan minoritario. So nos tin un track record tòg ku algun di nan ta survive i algun medidanan práktiko ta wòrdu tumá di gasto, di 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 beleid di stranhero, etcetera, ku nos a wete ku poko poko den gobièrnu di Wilders nan a logra algun di nan agenda, pero nan no por a logra loke nan a primintí den elekshon, asina ta ku aki nan ta bai ripití meskos. Ya. Mi tin mi tin e pensamento ku e gobièrnu aki ta bai tin un poko mas pasenshi ku nos islanan ku esun anterior. Por ta boso ta bisa mi Hulanda no tin pasenshi mes mas ku nos islanan awor ki bo tin e islanan Kaseilanden awor nos ta papia di dje bo tin bo tin bes bo tin e otro islanan pero bo tin esunnan ku tin status aparte. Kon boso ta wak nan ta bai tin mas pasenshi menos pasenshi? Nan ta un un gobierno un poko djente bot laga nos yama asina pasobra esun otro ta tin Wilders ku ta PVV i Wilders ta tin 37. Laga mi paddle back un rato. Wilders a bai horta un base den e bashamento dje gobierno anterior abou. El a wak ku NSC, ku ta e partido di Omtzigt, a debilita hopi, anto e kier a hasi un move, e kier a bai roba un base. E kier a e 20 asiento nei pa e yega 37 ku 20 ta 57, ku basikamente e kordon sanitair, pasobra nan tabata boycott Wilders pa bira premier, ta wordo elimina i Wilders por a bira premier di Hulanda. El a backfire y el a backfire te cu dia 27 hende a bandona su fraccion cu a presente e cuenta cu nan a cay prome na 26, nan a cay mescos cu Jetten, pero Jetten ta casi mescos na Aruba, 300 boto diferencia, na Hulanda ta 3000 boto diferencia, riba Hulanda cu 18 miyon e no ta hopi, pero Jetten a gane. Anto e ora ey e shetenan aki cu ta Markers misa kico fractie, Nan a bandoná partido di PVV i PVV ta un partido di one man show, no tin no tin struktura, nan no tin partijraad òf manera CDA ku PvdA, nan ta gewoon e gai ku no ta konfia ni su sombra, laga nos pone asina. Anto e ora esaki nan a break away, anto awoki nan ta e fraksie, mi ta buska e nòmber full babo awoki nan, Marcus Zower òf algu asina yama. Anto nan ta representá shete mas ku lo por bai deal en wil den e e gobièrnu minoritario. Ja. Anto asina nan ta bai item pa item negoshá. Pero e ora nan no ta bai hasi desishonnan fuerte, pasobra bo no tin hopi djente skerpi. Bo a komprendé? Anto pa Aruba nan ta bin mas slow ke koni, pero den e regeerakkoord mi ta bin bek un bes riba dje, nan a laga poko tussen de regels nòmbernan kai kaba, pasobra bo tin ku les'é hopi substil. Anto despues mi ta pala mi ta splika boso rato kiko ta pará riba dje. Pero E noticia ta cu nos structura estatal tin cu bay wordo atendi. Anto esey ta bay bek na Europese Gemeenschap. Tau tin tres partido cu ta tin colonia, Francia, Inglatera cu Hulanda. Francia di mi no tin colonia, mi tin territorionan ultramar y no tin colonia. Ke men bo ta aden of bo ta afo. Mi ta papia duro, pero asina e ta. Inglatera di mi tau tin Jamaica etcetera. Jamaica mi ta yude pa e bira independiente y despues mi no tin niun hende mas aden. Anto Hulanda keda awor ku seis isla ku a bira tres ku ta den kaba i tres ainda ta den transito. Anto einan nan a skibi algu riba nos pa come up kiko ta bai ta pa mi pone bluntly aden of afó. Ya. Nos tin ku bai graba ta kabes, reken som i internamente kada isla bai kuminsá papia di e tema ei. Korekto. A término largo. Largo. Ki Esei ke men ku loke bo sta bisando ta status aparte no ta un status final den nos relashon ku Hulanda? No, e palabranan bunito tempu nos papanan tabata yam'é fase transitorio. Nan tabata yam'é mancomunidad, ke kone, pero despues el a bira status aparte. Anto e ta un transito. E ta mes kor bo biaha, bo ta wardando bo connecting flight. Kiko bo connecting flight ta bai ta? Aerolíneas Caracas, Aerolíneas Washington, Aerolíneas Colombia, Aerolíneas Wingo, Amsterdam, Wingo, Wingo. Wingo. E ora nos tin ku bai disidí of Air Aruba, pero e ora bo ta keda independiente i bo ta un isla chikito ku nan por absorbá bo kualkier momento. Vooral hoy-en-dia. I, Ja, sí. ja, I di ja. dos, ami ta kere ku Fei di Segunda Guera Mundial, fei di e promé torpedonan ku nan a tira riba lago, ya kaba nos a bira hopi merka i mi mes komo notario tur dia mi ta bendiendo kas ku tereno ku merikano. Kada dia ku mi bende un condominium, un kas, un tereno ku merikano, nos ta bira un poko mas merikano. Ja, ja, Mi ta ja. kere ku e gobierno kompara ku esun di Wilders ta bai ta hopi mas friendly paso CDA, e partidonan ku ta forma parti dje gobierno nan tin experiencia ku nos i nan tabata Konosí pa moderashon den pasado. Algun di nan a koperá pa nos haya status aparte i skrap e fecha di independensia. So, mi ta kere ku sekanan nos ta bai ta. Nos tin ku demostrá komo Rubiano, esnan ku a tèst e promé struktura estatal outónomo, ta nos deber di mustra ku ta funshoná, si no nos ta pèrd'el. Awor aki nos tin un surplus den presupuesto ku ni Hulanda mes tin. Bou di preshon di Hulanda ku nos tur a konosé, ku a pasa despues di Covid, ya klaro. Pero nos a logr'é. Awor aki nos tin ku preserv'é manera ku e status aparte mes. Ningun pais of ningun partido den Reino lo bai bringa nos manehando un budget presupuestario, un equilibrio financiero miho cu di Hulanda. Dus nos por bira si nos cuida nos gastonan y no kima e presupuesto su surplus cu gasto, preserva e surplus pa un largo tempo pa baha nos debe, spaar placa, crea un fondo na banda pa crisis pa nos no ta hinca na rodia atrobe. Dia ku un otro pandemia òf guera òf situashon di krísis dal nos. Dus, nos tin ku mustra ku nos por manehá nos mes manera Mónako ta manehá su mes. E tin un bisiña, Fransia, ku tin un tekòrt di 6% di su BBP, un ekonomia grandi ku ta produsí tur kuminda ku nan mester. Tin industria tur kos, pero dor ku nan a disidí di gasta e plaka pa gana elekshon i haya voto, un gobièrnu tras di otro, el a bira imposibel pa balansá presupuesto pasobra derecho no e bon por trèk nan bèk. Trae nan bek. Nos tin e luho ei i nos por preservá Status Aparte mostrando ku nos ta un mihó ehèmpel di gobernashon finansiero ekonómiko i sosial ku hopi pais europeo. Asina ta ku ta nos deber di Aruba pa protegé loke nos a logra. Akinan ta un kos ku poko pais na mundu, mi ta kere ménos di dies dede di man di 160 pais na mundu i ta esnan ku ta drif riba petroleo probablemente ta e únikonan ku tinele. Plus Monaco y algun pais chikito, Liechtenstein, laga nos demostra cu nos sa con pa maneha placa y e tentacion di gastele pa gana eleccion, nos ta controle pa e algemeen belang, pa defende nos status apart. Ya. Bueno, interesante e sector, e seccion aki di nos programa, ya cu nos ta papiando un poco mas di nos isla, ban di nos un turbulencia geopolitico a tuma lugar. Un lider, un presidente den funcion, aunke ilegitimo, manera nos sa, a wordo removi na Venezuela. Nicolas Maduro awor aki ta sera na New York, na Merca, y awor aki bo tin Delcy Rodriguez presidente y eynan cosnan ta tumando lugar. Industria petrolero awor aki ta rebibando. Venezuela, su gobierno actual a pasa leynan nobo, reformanan, pa asina nan por Akomodá kompanianan amerikano i otronan internashonal pa bin bèk Venezuela. Tur esaki den apenas un algun siman. Kua di boso ke duna un splikashon, Randall, kiko a sosodé na Venezuela i riba e agenda presidente Trump? No, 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 no tuma esun di Venezuela su so. Akinan pa sigui Ralph su su manera di bisa ku ku algun pa hende komprendé lihé, Trump ta hasiendo un double play den Caribe. Sí. Ok, primera base ta Venezuela, segunda base ta Cuba. Hende bo tin tres o cuatro. Esei no sa e nombernan caba, Nicaragua cu Nicaragua, Colombia. Bisa, Nicaragua na sina hopi e tei, pero e base di cubanonan na Florida y na resto di Merca como un grupo electoral frustra pa aña cu nada ta pasa, controlando Venezuela, nan ta secando Cuba di petroleo y di gasolin. Y esey ta bay haci e regimen, pasobra Putin un tin caminda yuda nan mas, manera antes Union Sovietico cu nos a conoce prome cu 89. Dus no tin niun hende mas pa yuda nan. China tampoco. China tampoco. China por manda, kico, productonan made in China, por manda, por manda gasolin, por manda petroleo, mi mester dje. E mester. So mi ta kere cu esaki ta un double play cu prome Venezuela a cay y Cuba ta cay casi automatico, nan ta banda e bala pa segunda base y nan ta out. E ta ñapa. Dilanti Merca, e berguensa desde 1959. Si Trump logra esey, mi ta kere cu esey ta den agenda duro duro, ya dialogonan a cuminsa caba. Al estilo Delcy Rodriguez. Sino fono, negosha desde forsa. Y esey ta Trump su manera di haci the art of the deal y e ta den un situacion sumamente fuerte awor aki pasobra e poblacion ta bay cuminsa muri hamber y y e posibilidad pa e militarnan cu nan famianan tambe ta come y si nan no tin ni gasolin ni cuminda e chance pa un inestabilidad politico ta grandi na bentaha di Trump. Ya. Presidente mexicano Claudia Sheinbaum a combersa cu presidente Trump I a bis'ele, Wanta un rato, no kòrda kompleto e petroleo pasobra tin un krísis humanitario. Boso ta mira e presidente di México bai hunga un ròl den e intermediashon pa yega na un transishon na Cuba huntu ku Trump? Sheinbaum tin un love-hate relation ku Trump. Trump ta gust'é, pero Trump no ta gusta su aanpak di e Sinaloa gang ku e provincianan ku ta strobando Merka. E kia pa sinta si ta pa Trump, Trump mes ta drenta e ta ruim nan op style di Pancho Villa. Pasobra esei a pasa den historia kaba. Esei ta ta General Patton. El a bai, el a drenta Mexico i el a kaba ku Pancho Villa. El a mat'é tambe. Anto esei ta e idolonan ku nos ta papiando awokinan ku Trump tin den su den su potretnan di di kos. Trump ta un guy ku ta un hawk. E tin Marco Rubio i Marco Rubio ta un cubano original. Marco Rubio ta papia tur dos idioma fluently, no? Ke men ora e papia Cubans Spans ku bo ta manera ku ayer el a sali for Havana ke men nan no ta wete komo un gringo. Anto e ke a gewoon ruim op de boel i hasi tur e hemisferio aki no Monroe leer, pero Donroe leer. Anto Donroe ke men Donald Trump Monroe. Ja, ja. Mi ta ta lesa un poko di Monroe Doctrine, e ta den kombersashon pa nos no bai den detaye, pasobra nos komunidat di Aruba no ta bai catch esei, awe meinta susa, nos mester mas programa pa splika esei. Pero pa bin bek un rato Venezuela, e transishon pa demokrasia Ta hopi dékada di chavismo. Kon esaki ta bai logra? Bo tin Corina Machado ku Donald Trump a bis'é warda un rato, abo sinta den tribuna un rato nos kaba kos aki, nos tin ku regla algun ko. Kon boso ta mira e transishon bai tuma lugá? Loke Donald Trump ta wak e ta, bo tin un pushi, bo tin un kachó i bo tin porselana den bo sala. Bo no por laga nan dos huntu pasobra nan ta laga bo sala na wèrki. Kua ta e porselana? Korekto. Maria Corina. E porselana ta e azeta i e negoshi i e komersio i tur e mineralnan ku Venezuela tin. Loke Donald Trump ta bai purba hasi awokinan, e ta bisa si bo soporta boso mes bon, ke men chavistanan, mi por bin ku un lei di amnistia, mi por bin ku meskos Zuid-Afrika, un waarheidscommissie, tur loke bo konfesá bo ta wòrdu pordoná i loke bo gaña nos ta kita fe bo. Un kos asina la pasa tempu na Zuid-Afrika. Mi por imaginá algu asina. Pero si boso no komportá, e mesun destinashon ku Maduro tin, bos ta haya i ku Noriega haya. Ke men, e kokinan tabata previsto. Nan a bisa Maduro korda Noriega. E ta kere ku nan ta hasi joke i el a gamble robes. Ja, ja, Randall laba. Ja, mi ta kere i Trump kier krea un manera ku e chavistanan ta kuminsá kustumá ku tin un supervishon di adulto. Nan a hasi loke nan tabata kier tur e tempunan aki. E ta e ta un transishon pa nan kustumá ku nan no por hasi loke nan kier, nan no por dikta, nan tin ku puntra un hende permiso. A la larga nan tin ku puntra e pueblo permiso, e demokrasia permiso, e kongreso permiso. Pero pa awor aki nan tin ku puntra Merka. Nan tin ku puntra Merka. Ya, awor e demokrasia bira no ta e votadó nan ta representá Venezuela. Ta Donald Trump ta representando e algemene belang di Venezuela pa rekuperá e plaka ku nan tabata partiel i deposit'é na tur e kuentanan di offshore. Ku nan tabata permití pa hasi i bira biyonario. Awor e plaka tin ku wòrdu wardá pa yuda penshonado, pa yuda infrastruktura, etsetera. Mi ta kere eseinan ta bira kontraktnan ku kompanianan merikano lo haya pa traha brùg, drecha kaminda, drecha refineria, drecha waf, tur eseinan. Probablemente kontratista merikano lo haya promé choice. Esei ta generá aktividat ekonómiko pa Merka, blokia Cuba i lanta Venezuela. Pasobra Venezuela no tin solamente problema polítiko, nan infrastruktura ta ful kibrá. Refinerianan dañá. Mi ta kòrda tempu nos tabata bai Venezuela, mi ta kòrda bo ta yega banda di Puerto Cabello ta tin e petrokímika di Moron. André, ke lugá ei ta meskor refineria di Aruba ora aki. Tur frustiá, nada ta funshonando, e kos ta gewoon bandoná. Un infrastruktura di biyones ku a kosta kasi dos generashon pa traha desde añanan trinta te ku añanan setenta, no? So, tur eseinan tin ku wòrdu rekuperá. Venezolanonan lo haya trabounan stabil den kompanianan merikano, pasobra Venezuela tambe ta ta biba di e monopolio di plaka. Si bo no ta chavista, bo no ta haya bo saco di cuminda. Crea desempleo prome. Tur hende ta depende di bo. Anto si bo no ta chavista, bo no ta haya bo saco di cuminda pa bo keda bibo. Awor, si tin yen di companianan ta multinational ta drenta, nan ta contratando e venezolanonan cu capacidad, no chavistanan. Y poco poco bo ta bin bek cu middle class. Por ta cu ta dura dos, tres aña, pero e placa ta cuminsa circula y cambia full e dinamica interno cu por ta e Laga los pa un eleccion y laga otro autoridad tuma over lo bira pa chavista nan. Y nan ta un chance di negocia pa nan biaha sali for di pais tambe pa nan no ta ora cos cambia no. Ya, y e otronan e seis miyon pa shete miyon venezolanonan cu tabata afo ta haya chance di bolbe. Esunnan ku ta kier bolbe, pasobra hopi di nan a kumpra kas, nan yunan ta eduká, nan yunan sa bira merikano, europeo, nan no ta bolbe. Tin ku no ke bolbe. Spañó, italianonan ku tabata biba na Venezuela ku a yega den añanan binti, trinta, kuarenta, mi konosé kasi mi klas ku mi a studia na Venezuela, mitar di nan tabata yu di stranhero. Nan no ke bolbe i nan ta kasi yegando edat di penshun kaba, nan ta bin bèk. No, i bo tin ku krea ku e kondishonnan pa nan bin. Bo no ta bai laga un kas na Doral pasobra einan nan ta hopi grandi, na Doral ke nan Florida. Nan tin dos auto, nan tin kas, nan tin yu, nan ta bai high school, college, ke kone. Nan no ta bai laga esei pa bai Venezuela anto build up from scratch. Esei no ta bai pasa. Nan ta bisa boso drechi lugar bek, anto mi ta bin tira un bista, anto si mi gust'é mi por bin kinan kumpra un di dos kas. Pero pa awor kinan mi ta bai bin bek. Anto esei ta e surgeons nan, e arkitekto, e konan, e ingenieronan ku hopi di nan a bai Medio Oriente. Ya. Tòg pa sera e sekshon aki di nos entrevista mi mester menshoná e Monroe Doctrine pa nos komunidat komprendé i wak si bosonan tambe ta kompartí. China i Rusia a drenta den region di Merka i a kuminsá tuma e paisnan aki fia nan plaka i haya nan wafnan pa krea un infrastruktura di dominio pa China pasobra China nos a mira kon el a ekspandé i su agenda ta mustra di ta na di China pa Europa e Belt and Road, pero akinan nos a mira un otro fenomeno tuma lugar kaminda el a drenta. Boso ta kere ku Trump a brek China i Rusia pa sigui drenta? Sí, Trump a hala fa, pasobra Trump a ripará ku China i Rusia kuminsá chapi den su kurá i den wak un rato, pasobra e tabata wak hopi kon na Ukraina, anto Ukraina ta Rusia, ke men ta einan ta Europa ta ta chapi un poko den kurá di di Putin, foral ku Luhansk e e kuatro provinsianan ku nan tin awor kaba, ku ta bon, mi no ta kontra, mi ta pro Ukraina, pero einan ta papia ruso, esei kaba ta bisa bo den un boedelscheiding di ken e ta, bo a komprondé? Na pa lenguahe ta tocó, no? Suiza ta papia frances y Luxemburg tambe. Sí, pesei nan ta yam'é Nova Rusia, Nova Rusia, anto tur e provincianan. Anto einan Trump ta bisa, mi no ta pro Trump, pero mi ta comprende, Trump su palabranan ta duro. E di si ami ta ta presidente esei no a pasa pasobra e ke men wantu rato bo por bai, bo por hasi boedelscheiding, laga mi usa e palabra ei, pero e kas akinan ta di Rusia, bo tin ku dun'é bek. Anto Ukraina di no, e ta di mi. Anto Crimea, Crimea tabata te ku 1958, 400 aña Rusia ta. Khrushchev ku tabata un Ukraina a pone administratif abou di Ukrania. Anto e ora ei bo ta bisa wanta un rato esaki ta kas di mi mayornan anto bo no sa divorsia anto bo ke bai ke kas di mi mayornan tambe. Mi no ta defende Putin tampoko mi ta bisando bo kon nan ta pensa. Bo ta komprende? Trump di no esaki ta di bo esei ta di bo boso a bai fe otro mi ta ami mes ta partié manera un piñata bo sa kaminda e muchanan ta koi di mas e ta e ta duna esunnan ku tin di menos. Esei ke hasi, pero el a siña su les i di, Wak un rato, pero bo sta hasiendo meskos ku mi den e Western Hemisphere, e Westelijk Halfrond. Anto e ora el a kuminsá bai wak Greenland, el a wak, kòrda bo, nan a kumpra US Virgin Island di di Dinamarka, no? Anto e ora ei nan a kumpra Alaska tur e koni, anto el a kuminsá hala faha sera pa e tin su mesun merkado lokal ku ta e ora ei Noord, Zuid i Midden Amerika. China tin un problema no solamente ku Taiwan, China tin esunnan ku por tin gana di busk'é ta e nine dash tong, nan tin mesei e lenga di baka. China ta claim full South China Sea. Sí, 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 sí. Ke men e ta hasié un, e ke men e nomber ta di dje kaba, e ta un awa internashonal, pero China ke men ke ta bai bira un binnenwater awoki nan, anto e ora no tin nada mas pa Vietnam, Laos ni Filipina. Esei no ta bai pasa. Pa awor no, bo tin ku dreche den tratadonan internashonal, pasobra tin gas, tin mineral, mangan, tur kos, i South China Sea ta kasi mes grandi ku Australia. Ya, pero pa bin bek den nos region, Trump a disidí, den e kaso aki polítika di Merka, Rusia, China, mi ta saka boso afó. Sí, el a detené nan. O sea, Na Venezuela el a kuminsá i esei lo bai na Cuba i, i, i nos a, Nicaragua. i El a Nicaragua. parti mundu den tres of kuatro pida i di ok, esaki ta mi persela, esaki ta bira boso persela i e otro ta bira persela di Rusia. Rusia tin 12 time zones, no? Pa bo djis mind you kon grandi e ta. Ja. Ki rato nos ta bek ku señor Ralph Yarzagaray i Randall Cruz den entrevista di dia pa awe. Aki rato nos ta papia di tarifanan ku Trump a introdusí, pero tin un diskurso na Davos ku a marka historia. Despues di e diskurso ei di e prome minister di Canada, Kantidat di paisnan a bai China. Kiko a pasa? Hey, Kas di Kultura ta bai renobá. Ban nos tur sostené nos kultura i nos herensia. Ban dun'é brasa, brasa ke meresé. Ta nos kultura djaruba, huntu por inové. E ta bo kas esaki, bo kas di kultura. Bo donashon por hasi soño realidat. Pa nos arte y cultura. E brasa, hunto nos por haci'e realidad. E brasa, ban pe, ban dun'e. E brasa, ta nos cas di cultura. Bo aporte ta trece avance na nos plataforma di expresion pa nos Aruba. Ban bras'e. Start the new year the right way with Aeroskin. We warmly invite you to visit us and discover the latest models from Ford, Lincoln, Mitsubishi, and Mercedes-Benz. Brands we proudly represent right here in Aruba. Whether you're planning ahead or ready to pre-order the car you've been dreaming of, our team is here to guide you every step of the way. With personal service you can count on. Visit our showroom on LG Smith Boulevard or discover more at erosking.com. Erosking, trusted mobility, personal service. Aruba tin un tienda di regalo unico. Esey ta Noel Gift, cu ta situa den Avenida Milio Cruz ocho. Regalonan exclusivo pa haci tur curason feliz. Regalonan chikito cu lo causa sonrisa grandi. Tin un variacion di regalonan personal y gadgets pa tur ocasion, especialmente dirigi na e persona su caracter y gusto. Regalonan cu diferente mensahenan, sea cu sentimiento di humor of inspirativo. Nos meta ta pa e regalo ta di uso personal y pa semper recorda. For all seasons, all reasons, Noel Gift and Home Utensils. Habrí di djaluna pa djabierna di nuebor di mainta te ku diesdosor i mei di merdia i di dosor di merdia te ku seisor djatardi i djasabra di nuebor di mainta non-stop te ku seisor djatardi. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Pa loke ta e siguiente parti di e programa nos ta bai skucha un rato e diskurso di Prome Minister di Canada ku a marka historia na Davos na Suisa, e Kumbre Ekonómiko Mundial, kaminda el a papia ku mundu ta konosiendo un ruptura di e reglanan i sistemanan anterior. Over the past two decades, a series of crises in finance, health, energy, and geopolitics have laid bare the risks of extreme global integration. But more recently, great powers have begun using economic integration as weapons. Tariffs as leverage, financial infrastructure as coercion, supply chains as vulnerabilities to be exploited. You cannot live within the lie of mutual benefit through integration when integration becomes the source of your subordination. The multilateral institutions on which the middle powers have relied, the WTO, the UN, the COP, the architecture, the very architecture of collective problem solving are under threat. And as a result, many countries are drawing the same conclusions that they must develop greater strategic autonomy in energy, food, critical minerals, in finance, and supply chains. And this impulse is understandable. A country that can't feed itself, fuel itself, or defend itself has few options. When the rules no longer protect you, you must protect yourself. But let's be clear eyed about where this leads. A world of fortresses will be poorer, more fragile, and less sustainable. And there's another truth. If great powers abandon even the pretense of rules and values for the unhindered pursuit of their power and interests, the gains from transactionalism will become harder to replicate. Randall e discurso aki a haya standing ovation na Suiza. Kico ta asina importante den e discurso di Prome Minister di Canada? Importante di dje ta cu el a pone clear e contraste grandi entre e situacion con Donald Trump. Esaki ta un discurso totalmente pa Donald Trump scucha, President Trump. Y el a mustr'e cua ta e otro banda di wak mundo compara cu su manera di wak mundo. Y haci un apelacion ariba e paisnan cu ta pensa cu nan ta victima di e maneho aki di bo ta haci loke mi kier, mi ta suta bo kibra bo, ya. E, e cu antes tabata negociacion, ta dura tin biaha cuatro, cinco aña, seis, dies aña pa negocia un trade deal. E president aki ke haciele den un siman. Uh, Benasá i purba di haya su. Esei ta su estilo, bo ta lesa den su buki The Art of the Deal. E ta tene Esta presidente Trump. Presidente Trump. Esei a cambia full e sistema di antes di respeto, di respect di minoria, respect di soberania. Nos ta igual, nos tin voto igual, excepto e Security Council di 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 UN. Pero pa defensa di Trump, mi ta bai menciona esaki. E ta bisa, henter mundo a abusa di nos, Nos ta e ekonomia mas grandi di mundu, anto niun hende ta ta paga tarifanan manera mester ta, anto no. Ripiti esei, nos ta e ekonomia di mas grandi na mundu. Di, di ken, di ken e ekonomia ta biba? Tur e autonan merikano ku ta ta rònt di mundu. Mi ta bisa abo kiko Trump ta bisa, no? Pero abo pa, pa su defensa, o kiko abo lo kontestá den sentido ei ku e, e ta bisa mi mester a bin ku tarifa, nos no tin fábrika mas, si boso ke ta kinan, a nos ke bai over na fabriká nos mesun konan i mi ta kobra boso tarifa. E ta tin rason si òf no? Wak, e kos ta ku nos, bo tin ku kòrda ku tatin un par di president ku un guy ku yama Ronald Reagan, bo ta kòrda el? Ku tabata a base di kompetensia i merkado, no blokeo, pone muraya i protegé bo mes i pone tarifanan artifisial pa bo produktonan bende. Bo ta traha un kos bon, bo tin e mihó biña di mundo, nos tur ta bebé. Bo tin e mihó outo di mundo, nos tur ta kumpr'é. Dus kada pais tin ku perkurá pa bende su produkto. No ke ta forsa e otro ku arma òf ku otro koersion ku algu ku e ta hasi bon e ta pèrdé. Si bo tin energia barata, manera Canada, pasobra nan tin hopi riu i nan por produsí energia barata, abo komo na banda bo tin ku probechá di energia barata ei fabriká outo kuné i bende bo outonan i usa energia barata di bo bisiña. Pero den e manera transakshonal ta manera, ei, mi ta haña kos barata di bo, mi ta bai hisa bo preis pasobra di mi. ku ta mas karo, ménos efisiente i e merkado no ta deseá e produkto, nan ta haya nan mes obligá di kumpr'é pasobra e bisiña su produkto barato i efisiente i mas mihó kalidat ta haya un barera ekonómiko finansiero. Dus e ta ful un manera diferente di wak mundu di free trade. Kòrda bon ta, Ronald Reagan i George Bush a negoshá North American Free Trade Agreement, e akuerdo ekonómiko ku a produsí rikesa. Merka no por keha. El a perde industria, pero su autonan ta mas barato ku nunka. E merikanonan ta kumpr'é, nan ta enjoy dikon energia barato di Canada ta smelta e metal, labor barato di Mexico ta arma e stulnan i fura nan, i nan ta esunnan ku ta doño dje kompania, haya tur e ganashi dje negoshi i gosa dje auto barata. Dus tin sierto lógika den kompetensia i no semper e mester bai ku ami tin ku traha tur kos i mi ta laga tur hende afó di mi merkado. I kiko Carney ta bisando aki kambio di? Carney ta bisa ku nos mester ta mas sivil, mas humano, etcetera. Pero Trump ta den un otro mundo. Laga mi pone asina. Mi, mi ta comprende Trump, mi no defende Trump. Trump ta bisa, wak, esei ta masha bon, pero ora bo ta den jungle, bo tin ku papia ku e leon. E leon no ta bai comprende bo idioma. Asina ta, nos tin Axis, ku ta Noord Korea, China, Rusia i Iran. Esei ta nos peliger pa pas mundial. Si nos no pone nos kas ariba lòk, e leon ta come nos. Anto e ora ei no tin discusion di nos ta civil, humano, keseinan. Pesei awokinan e ta smoke out United Nation, el a trek su mes terug en no ta paga contribucion pasobra e ke men nos como Merca ta paga esun di mas grandi, anto 171, hacié 170 pais ta bin bisa nos un voto contra e 170 kico tin cu pasa cu nos placa. Ke men e no ta kere den multilateral. No, e ta kere su influencia, e tamaño di economia tin algo di. I, i, i yeah. Tin ku korda algo asina na su, na su fabor, no? Semper tin ku wak dos banda. Na su fabor, China a invertí ku plaka di gobierno. den energia barata pa henter su ekonomia. Nan a traha un dam ku ta higantesko, e Three Gorges Dam, ku ta traha ku koriente barata pa tur su industria di metal i awor ta trahando di dos mas grandi trobe. Dus sektor públiko di gobièrnu i plaka di belasting ta supsidiando energia barata pa henter e industria. Merka. Un ta un mal idea. E no ta un mal idea. Kosta e otro paisnan no ta funciona asina. Na Europa, na Merca, nan a privatisa energia. E doñonan di e personanan cu ta produci energia tin shareholders priva, no ta gobierno, y nan kier prijs di mercado pa nan coriente. O nan prijs di mercado ke men ganashi di mas pa nan tambe por ta. Si, kosta cu e auto cu bo ta cumpra, e producto ey, e ta paga e coriente di prijs di mercado, cu nan tin cu parti profits, dividend. Na China esey no ta pasa. Bo ta haya energia di gobierno. Entonces esey ta un subsidio. Pa e produkto di bo pais bira mas barata ku no ta fair. Anto einan Donald Trump tin su punto ku gobièrnu ta supsidiando e prijs barata di outo chines, di paña chines, di tur kos pasobra Panel gobièrnu ta solar, ja, sostené ja. por kompleto. Anto energia ta e prijs di mas importante di tur produkto industrial. Ja, Tin un otro aspect, e ta eigenlijk dos. Nan a puntra un admiral den tempo di Biden kiko ta e, e debilidad e enemigo mas grandi di Merca, esei tawata nan debe di 38 trion. Pero esei nos a bin ariba dje un otro programa. China sa esei y energia ta related awokinan cu AI. Artificial Intelligent. Cada hende cu bay traha e planta nei mester, mi ke sa Microsoft a cumpra Three Isle Mylan, no? Esun, Ah, esun Three cu Mile a Island, sí, sí, eh, nan a planta cumpra nuclear. Asina hopi energia bo ta bay mester. Ke men lesa petroleo etcetera, energia. Anto einan e wega ta, pasobra esei ta bay ta un otro programa atrobe cu Aldrich. AI, Artificial Intelligent, AGI, Artificial General Intelligent, i ASI, Artificial Super Intelligent. Anto dia ku nos yega e punto ei, Musk nan tur a bisa kaba, nos a entregá pasobra nos mes a krea e ekstraterestre ku a bin kome nos. Ke men esei ta loke nan ta yama e Frankenstein effect. Nos, hende humano, a krea e monster ku ta bin bèk kome nos. Tin hopi hende ku ta kontra AGI i hopi hende ta kontra ASI i e Plantanan ei ta bai mester masha masha hopi. Bo pone un kos asina, bo mester traha tres web na Aruba mas djis pa bo provide e plantanan ei ku elektrisidat. E China tin un bentaha atrobe pa tur e inversionnan higantesko ku nan hasi den energia nuklear i hydroelectric. No tin manera pa skapa nan bentaha. Pregunta di oyente, Bon dia Aldrich, great program. My question is what role will the language and culture play in the economic changes in Venezuela? We are only concentration on the economic benefits that may be successful, but if all this is not supported by language and culture, this will leave a great weakening hole in the entire foundation of the country. This speak to the heart of the population. Marco Rubio, e gai ta bilanguage. E ta zundra bo den spañó, e ta zundra bo den ingles mesun duro. Esei ta e future. Anto nos ta bai bek na tempo Amalie Sabuli van Leeuwen ku ta bisa de grenzen van mijn taal zijn de grenzen van mijn wereld. Ke men esunnan ku ta bilanguage tin e futuro. Ja. I nos ku ta papia kuater idioma, ta splika Tambe, dikon nos ta pa nos korekto. pais asina riko. Lenguahe di Aruba ta e base, e ta e petroleo di nos turismo. Kiko ta pasa ku e preisnan di produktonan i servisionan awo pa islanan manera nos? Un oyente ta puntra. Ripití. Kiko ta pasa ku e preis di produktonan i servisionan manera nos, un isla ku ta Short term, importá nada. estu kos? Nada. No, no, no. Short term, Nos ta nada. importá direktamente di tur merkado. Kumpra di Merka no tin gasto èkstra, kumpra di Europa tampoko tin gasto. Si e kumpramentu di produktonan chines via di e kanalnan di distribushon merikano, Lo por bira difícil temporariamente, pero ya semper tin e sistema di bond cu nan ta warda nan productonan duty free for den Miami manda pa nos. No tin impacto. Señor Cruz por a pidi señor Yarzagaray pa splica un bes de den señor Cruz su programa over di bendemento di cas y tereno belangrijk ora un lid di famia no kier bende. Kico e ley ta bisa? Bon, esei ta un lei di herensia. Si bo ta un heredero, bo tin un parti den bo herensia i bo por blòk un benta. Si bo ta bisa, no, N ta bende muchu abou, pero bon, bo blòk un benta pasobra bo ruman no a kuinda bo aña nobo. Bo komprende? Anto hues ta bisa e ora bo tin rason òf bo no tin rason i nan ta manera nan ta bisa den korte overruled òf substained. Oké. Djis pa blòkia, hues ta haya sa ei na. Exactamente. Si ta unfair, e hues por permití e benta. Bo mester rasoná. Si bo ta irasonabel, hues ta overrule bo. Ya. Bon dia, señor Cruz. Danki pa e bon programa. Mi tin un pregunta. Mi a komprondé bon, nos ta pertenesé na Kòrsou paso ta papiamento nos ta papia, òf no? No, nos papiamento a, a evaluá ku e ta meskos ku Aleman ku Duitsland i Hulanda. E ta nan tur dos ta parse idiomanan Aleman. Un ta yama nan Diets, un ta yama nan Duits. Nos papiamento ta mas será ainda, pero e bèrdat el a kuminsá na Kòrsou i e tres islanan kinan tabata uní e tempu ei. Pero gaandeweg bo ta ripará fe tempu Jossy Mansur kaba ku nos nos papiamentu ta mas spañó i esun di Kòrsou ta mas fonológiko i einan kaba. Na Hulanda tambe bo tene, no? Bo tin Vlaams Nederlands i bo tin Hollands Nederlands. I mi ta kere einan nos ta bayendo. De repente despues di diskurso di e prome minister di Canada, paisnan kuminsá bai China, India. Trump a imponé tarifa, Davos a tuma lugar, awoki ta wòrdu yamá a pivot to Asia. Kon bo sta mirando esaki? Best of both worlds. Pivot ke men un hinge bo ta bo ta bira. Pero Trump no ta laga nan eet het kaas van zijn brood. Asina nan ta bisa na Hulandes. Ke men el a sera deal kaba ku India di wak tene nos tin petroleo di Venezuela i bos ta bai kumpra petroleo di Venezuela awo. I esei ta otro message na Iran tambe ku si bo no bende bo petroleo ku nos i nos no kontrolá bo petroleo, bo ta out of the game i bo ta keda riba banki. Yeah. Bueno, mi ta kere ku loke pasa despues di diskurso ei ta algun, por ehèmpel Europa a pusha i a logra e deal ku Mercosur, Brasil, Paraguay, Uruguay i Argentina. I tambe nan a sera un trade deal ku India. Sí. India, pero no ta solamente pa trade, no? Tambe ta pa invershon. E kapital europeo drentando India pa haya e labor barata, infrastruktura di India i manda e produkto bek Europa. Fabrika auto europeo na India en bes di na China. Mi ta kere ku ta bai, nan ta tumando pasonan pasobra no ta solamente Donald Trump ta e situashon na Merka. E ta e poblashon ku ta vota p'e ku lo bai elegi un hende meskos kuné. Esei ke men ku Geopolitics a cambia, mentalidad a cambia. Nan ta gusta un porta, nan ta simpatisa cu e manera di haci negoshi asina, nan ta protegiendo nan mes trankilamente, keto, forma nan acuerdonan economico cu ta alimenta nan mercado, cu nan por bende nan productonan, fabrica productonan y nan trece bek pa nan y intercambia compra di. Ke men nos por komprendé ku awor aki Union Europeo ta reinventando su mes den e realidat nobo ku karni a papia, karni a papia di djel. I Canada huntu ku nan. Pasobra awor Australia a firma un deal ku siudadanonan australiano mag di traha na Europa manera ku ta europeonan ta pa kuater aña. Dus nan ta nan ta formando tur pais rònt ku ta friendly, demokratiko i open minded ku no ta usa tarifa komo arma, nan ta hasiendo negoshi ku nan all around i nan ta bira nan ta hopi mas poblashon ku Merka. So esei ta un un Ke men faktor ku ta bira praktikamente permanente awor. e efekto di e tarifanan i e stilo di politika di Trump por ta isolando Merka? E por ta, pero e ta leverage. Bo tin ku wak si esei bai logra tambe. Pasobra kada biaha Trump ta buska reaksi, anti-reaksi i i bo ta haya e e wega ta wòrdu hungá. Ke men abo ta bin ku strategia, mi ta bin ku un counter-strategia. Biniendo bèk ariba esei, e sa kiko ta su limitashonnan i un di su limitashonnan, e tin dos, kaba mi sa sigur, ta su tres aña. Aki tres aña e no por bira president mas, e no por bin bèk mas. E di dos, e 22 amendment ta prohibié i hopi hende ta bisa ke ta bai kambié, e no ta bai kambié. Esaki no ta bin bek. Esei ta su high speed, e ta meskos ku nos amigo Roland Cruz, e tin high speed awoki na pa hasi lo máksimo den tres aña. Loke e ke hasi, e ke hasi Merka un un komo ta bisa, estado di potensia number un atrobe i influensia. Dus esei ta. I biniendo bek riba esaki mi kier a bisa ku petroleo na Venezuela ta ilimitá. Nan tin petroleo pa mil aña. Loke nan no tin ta e holoshi, e tempu. Si bo no saka e petroleo ei den binti, kuarenta aña, e petroleo ei ta keda den suela, pasobra e tempunan di bapor ku kerosin, ku esei tambe ta bai bin pa petroleo. Nos ta bai move on pa otro formanan di energia, i e ora ei tur e 303 biyon barinan ku bo tin den bo suela ta keda eibou i ba pèrdè, pasobra esunnan ku si a bende nan barinan di petroleo ta Dubai, Qatar i tur e paisnan ku ta biba den glas awokinan, den skyscraper, i e pober pueblo venezolano ta bira na Petare, Caicahuita, tur e e favelanan ei ku ta eksistí ainda, pasobra nan a wòrdu hòrtá. Ja. Ah, pa loke ta defensa, ultimo punto, defensa di Europa, nan a ripara ku awor aki OTAN ku Merka no ta bai, no ta sostenibel, nan no ta mira esei komo futuro. Esei bos ta kere ta realístiko? E ta realístiko pasobra ku e e uso di artíkulo sinku, si un di nos wòrdu ataká, tur ta ataká bèk esun ku a ataká nos, ta dependé. Awor e palabra dependé ya esei kaba a kambia ful e dinámika di nato. Dus nan tin ku bira independiente den fabrikashon di arma, inkluyendo Canada. Canada a disidí e último kompra di avionnan estratégiko bombardero el a kumpra nan for di Suesia i no di Merka. E disidí ainda tur. Suesia e último ke tabata di bai kumpra, awor ta kada rato ta bin un generashon nobo. So nan tin tantu avion di dies aña pasá, sinku aña pasá, trinta aña, kada tantu aña nan tin ku bolbe kumpra un batch. Esaki el a mustra ku e por kumpr'é di Suesia. No dependé di Merka. No dependé di Merka mas, henter Europa ta, el a kambia, pasobra loke a kambia na Merka ta permanente. Ami ta un fan di Rutte. Rutte tabata kuater biaha minister president di Reino Hulandes i esei ta un tremendo achievement. El a komprendé di biaha. E di wak, papia su bon, papia su malo, sin Trump nos ta nada i si nos no kia Trump nos tin ku bai paga tres, kuater, sinku biaha mas hopi pa nos mesun independensia. Esei ke men ku put up or shut up. Esei el a bisa nan. Anto boso por ta rabiá ku mi pasobra boso no ta gusta loke mi ta bisando boso, pero el a bisa nan gewoon flat out, no way. Pero e prome minister di Finland a kontradisié den e kumbre na Davos. Bisa si boso wei No, mi sa pero en tin experiencia di Trump, di, di Rutte. Rutte ta kuatro biaha. El a bisa, ami si ta kere ku Europa por defendé su mes kompletamente A sin largo Merka. plazo. Sí, Laga mi pone asina, Prome Guera Industria di Mundial. arma tin ku develop prome pa loke nan gasta na, na, o sea, e problema ta ora nan gasta na arma, nan ta kumprando arma merikano. Exacto. Entonces esei ta un kos politikamente difisil. Pero mas Europa produsi su propio arma e ora e gastamento di BBP den nan propio industria ta genera empleo, ta genera desaroyo tecnologico, anto esey ta e cambio cu nan ke haci. Pero bo no tin United States of Europe, ke men nan no ta bai tin nan mesun army, nan no ta un pais, nan ta Semper nan ta fraccion. dividi. Anto, mi ta bin bek awor ki nan na e Prome Guera Mundial tabata tin un pais, un reino, un imperio ku tabata yama The Old Sick Man of the Middle East. Esei tabata e Ottomaanse Rijk. Nan a gewoon bira bieu, bira slap i bira den verval. Anto e ora e Palestina, tur esei nan kai fei otro, Egipto ke koni. Si Europa no shape up, nan tambe ta bira e old sick man di Europe. Ja. Awor aki. Awor aki. Nos ta kaba e programa ke tono, eh, tono. No, ami ke, ami ke kaba e programa ku otro tono, eh, geopolítika, no? M'a menshoná double play di Donald Trump i efekto riba Cuba. Nos ta biba di turismo. Awo si tanto aña nos a papia ora ku Cuba habri ta peligro pa Aruba, awo si ora ku Cuba habri e ta bai bira un competencia masha fuerte mes pa Aruba. Asina ta ku nos tin ku kuminsá antisipá desishonnan ku nos ta tuma pa protegé e kosto di operashon di negoshinan na Aruba. Nos tin hopi benefisionan pa nos trahadónan, tremendo viktoria ku nos tin, e efisiensia ekonómiko, e bon servisio ku nos ta duna. Nos tin ku protegele i prepará pa e challenge ku ta bai bin ora ku merikanonan basha bai Cuba pa largo tempu, pa kuriosidat, pa hotelnan nobo ku a habri. Esei ta nos reto mas grandi pa e próksimo binti aña. Bo sa ku bo ta menshonando esaki nos a seri programa. Mi ta ta riba Google ayera. Anto mi ta ta wak e kostanan di Cuba full Masha bonito. ta un Pero Aruba Caribbean, pais 58 Cuba ta cera, 58 Wancho ta habri ah, 59, Aruba Caribbean. Que men, 59, si sí, sí, el a sí. habri, ora e bolbe habri, nos tin un problema. Que men Wancho reskin a habri Caribbean Hotel ora Cuba cera. Cuba cera, Sí, revolucion di a coi, biaha, nan cera di biaha. Cuba, boycott, Aruba Caribbean a habri, Wancho di aki, aki se bende, no la habri shop kinan. Ja, e americano a basha Di bene. biaha. Di biaha. Awor Cuba habri. Ah, Eh, ta ok. bai para revés. Nos Ta tin bai ku pa revés, no? prepará, nos tin ku pa invertí den beyesa, den ba- medio ambiente, drecha e Bubali Plaza nan ku ta kada bia tin riesgo ku un storm ku awa ta basha bai den lamá. Nos tin ku invertí den e infrastruktura ei di mantené Aruba limpi, bonita i e mihó servisio ku tin, si no nan ta Prepará. bai bati nos. Ok. Caballeros, masha danki. Ralph Yarzagaray, Randall Cruz hunto ku Mucho nos placer. awe den Na orde. entrevista di dia. It's 100.